Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chini kwa Vice President wa chama chino cha Malawi aomba Dr. Michael Bizu Kumusi. Chini kwa Honorable MP Vijero Gondo. Chini soba imwe mose mwafika pano chini zikale maromake. Ise kuyoya kwitu wapachokwa kachipacha kuta bwana ndio nchini chao. Ise na hoja zaka libe malanga utafuna pano. Ndicho linga chakuti abana bila kuma kuti mwina make atione atiendele. Naka madela matu mahasa ni propose na ziwa ya mbaya. Ndumbea ba president kuta kwa ya kuleni ziwa mwabili. Naona utafungana mwangono wake. Chai huyo amalali hapo ndio. Njona kuti. Tikale ndichi tukubeje ni jeni. Thank you very much. I like your updates. Thank you.
Mpoto ya kula utani Malawi ya sagala nanu bwana usi ito zinu kipange. All right, very good. Amena kupanga ma business amakala. Tiatandize azipanga ma business na uso ya makala. Kumasa kaona abakuna kuti ni azibogo huko. Ena kukala woka. Kusukola basi kuona juu zake. Amena kupanga ma business. Zipanga ni ma business kumatandiza so azibogo. Osa kupanga business Ndumango dia weka azibogo wa jampangu yata pamuti timasungana osati awa anasalawoka amuna wanasiya pomwe mtundu wonse watu ulipo ndizabu inongati ayi tikondane wina ndi mzake ndauzidwa kuti kuno odia zake ndi motomoto ndiongeze nizi msalu matisheti zibwera omaso atinyamata kuti asamango khala akasala ali kuti kwani belongo inu msachoke mumuyani ndikufuna akasala akhale ndi ligi yao kuno lipira Mpeza Chiku pasali nipira Umaso muyambise mpikisano mpira wa Nyamata kuropo Nyamata zikumochota Umaso asikana muyambise so mpikisano wa netibo wa asikana kuropo Mawe na watu mkundende wafunika kwa mbili Njoe na kuti Tikamani na kuti audience zake alibe mulandu. Ndiyo kuti uchita kena kake. Kuti uzira ndila ndalama. Kutoka ku business. Kapena kuchilo mene wazilemba weka. Kupempa pempa sukuma pasaule mwiya. Azimai akuno na osameni kuno. Upione na makasa wawa. Ndiya shadow. Kamera na shadow ku. Ngani za kitukuko ngani zo maenda tusangane simango pusisa
kupita ngatini business mwandira ngongole kumatani kodi kumameza tuli munthawi ya kampeni odi azache MP awa siku ya chisankho osayiwala siku ya chisankho osalangani maganizo aine kuola ndalo sikuti tuzinjoya iya koma kuti anthu malayi muno azimva kukoma malayi muno anthu azisangalala ndiye pasiku lovota muzaya nane odiani wadi odiazache ndiye malayi muno muli ma alliance zipandi zikumakambiana ichi chenda ndichi ichi chenda ndichi ikafika nthawi yoti tikuwuzeni kuti odiazache iyenda ndi ndani tikuwuzani koma muziwe kuti odiazache nkhani yake ndi kuti anthu akhale pa ufulu oti azichita zawo zopempapempa ayi monga lero kuli azimayi ambiri kunoko amapanga mabizinesi amasamba tindalama ting'onong'ono masamba mayi akunyamuka mamawa ndi tomato ng'onong'ono akukagulisa pobwerera ndalama zimene ali nazozo sangagulire chakudya ukavu eti ndiye ndikuna kuti azimayi aine akhale m'magulu akakhala m'magulu a MP ashado ndi akansala agwirizane pasakhalenso udani pakati pa akansala ndi a MP chifukwa akansala ndi amene amapanga chitukuko kumuzi awa amakapanga malamulo kati kumbana iti ndiye chionesesa kuna kuti ubale uli apa usakani kodi nsalu zibwera chithandizo chenicheni choti anthu azipanga zinthu zoti azidya zawo asakhale ndi mlandu kupyolera mwa amenewa zichitika tiyapase mpata aduse taiva pansewu sitikhala nthawi yayitali koma ndikuthokozani nonse pa 15 September pali anthu ambiri amalembesa koma tsiku loti akavote umbanda topa sindipitako koma mudziwe inu aodiazache alibe mulandu muyesese kuti musangolembesa mupite mukatani kodi mukavote mupite mukatani kodi mukavote azipani zina zimabwera pasongano chonchira tikuchuluka ambirimbiri nkuma timaunantu koma anthu osalani osalembesa pano amene alembesa ndi angati amene alembesa mwalembesa mungu muzapite mukatani kodi mukavote pemaliza chonde kumakondana wina ndi mzake osadana chifukwa cha zandale pakabwera nkhani ya chitukuko kunoko nenda bweresa odiazache musasankhe mitundu chingakhale ino odiazache a UTF mwagaire a DPP mwagaire aliyense osati ma handout koma chitukuko tikumbana iti Yes. ndiyeno ndifuna microphone wa ndipereke kwa mmodzi wa kuno atiuze mavuto awo kuti timve Adimbiri ya mauti ya
Kotarira Bizano Parite. Zayanda Jakutemwana Kana Katira Temwenge. Transparency and accountability. Kusuzika muzi muna banane unaonanga tine bora kagani nguvirako mahara zanyana kwenera ovini kama kutipakutokatoka nganine ine nilipano nina mchafuru ngulera ndeka gogo kamunango ngulera galipo anyage wanazi gogo kumaswaya waka mkani kukalira ni mwanyane kamnazi gogo gogo kupangizani kawatoleni walongwa nishitema fatima muleko shikwa chako Sinanya bwana ishine mpenda Ranyamata mungu wapende ndaka na kumalira moa Walije mbangini wote unasanga shashita Ranyamata na mkipula kusikia pamoja na mwawe ya vapaya na kumane pamoja Kwetu nyage kama upanga kwa tuma business kutanyamata ukara waka la chikirenga bange Mushikidu wako mwamana ukabana ukashepa Wasimani na ukibao pili wa mabusiness Mpamba ukutishatea na mondrama yetu ya kilia Ndrama ndishoko Ninda vila ganyu mkumbaso nipange business kweka ndrama na shoko Kutini igale ndrama ikusheka Tia ziyase niko kwali ntipange tumaguru kutitenda ndrama Zatipeleka nenga tipange business Zimena wangulazo mbianka Ule mwanu bwana ndinose amene mwafika bado Ine mawanga bwana ndikupe mpani Se watake nikole usuna te Omaso bwana magale zambili Zoti Mkwahame ukungalapo ikuta Anu asawa chochita Azibaba kupenda Tausina kwane chifunga Ngalama sikuomeka Omaso kuti ifeya azimai Tikale babino Zitangela ino bwana Dai kama kuna kuzolozolo Kumashitika zilizambi Kangwana sitamama mwazanga langula kale Tikufuna kuti Inuya mutipase shoshida shimele shikalowese galana Kwa ifeya shinamata Tikozabila kumpira kukamenya Koma kufika kakomo chochita chilinde Chandizo watu ndichani Abo nsefuta zikomo Alangulatu mfundo kuna uti atu akamenya mpira nyamata Uma akabwera njala Malike chochita Awambele ni manja nzeru nizidi Nzeru nizimedezo Mulubanga amino na kwa mbili atabwera Msika na uyu Walangulatu kwa basi Walangula Tabwera ni banga Sabano ndiyauza akansala ndiyauzanso achano MP kuti nkhani ya ma business ya azimai musogolere inuyo ma programu ake proposal topalangula bwinoti tani zambiri maganiza kuti nzeru zili ndi andaloka ayi anthu ambiri malayi muno sali mundale koma ndi anzeru kwambiri anzeru zimene alankhula awa tinati tichite miyoyo yathu itali kwadi isuta yanifuna ndikuonjezeri kuti ndikupanga ni connect jula yasanathe zibwera muyambe ma business ine ndikufunira mafuno abwino mulungu akudaliseni nkhani yayikulu pano anyamata mpira asungwana mpira komanso nkhani ya mabizinesi komanso azigogo osayiwala agogo osayiwala ndizofunika pomaliza penipeni ndimati zilonso mnakamba
mukatoto inu amene mmavina magule talemba nani kuti magule amene wawo chifukwa ndi chikhalidwe chathu asathe tikupasa ni support kuti magule amene wawo asathe yes ngifika kumpanga support kumpanga support kusonga ndizana ipi akutiko koma kumpanga support kuti anake mkazi wake akale pabwino tikamati odia zache ndatukoza kwambiri mulungu akudaliseni muyang'ane maso kwa muunganga uja akasala ndi IMP ambuye akudaliseni zili kwambiri Ndimene ndamalizira pano pa Zolozolo pamene a Vice President anabwera kuzayendera
anthu ena ndi ena koma anthu anamva kuti kwabwera vice president akubwera ndi kumene anthu anathamangira kubwera pansewu pamene anayimitsa magalimoto anthu kupempha kuti yake a vice president lankhuleni kuti patseni moni ndi pamene a vice president anatani anayima kupereka moni kulankhulana ndi anthu awo koma panalibe msonkhano uliwonse olowiso stopili yonse anangobwera kuzacheza ndi azigogo mmudzimu mwa ena ndi ena takunyadira oye sake alibe mula Chonchi oye sake imene zinalili pano takunyadirani ma viewers nonse oye sake alibe mula ndikupasirani zambiri komo takunyadirani Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.